Пеледыш пайремын 100 ийжлан пӧлеклалтше фотовыставка почылтын. Республикын кугыжаныш архивыште тӱрлӧ культур, йӱлалан пӧлеклалтше йыргешке ӱстел эртен. Тушто кугыжаныш, йӱла, тӱвыра, пашаеҥ, шанчызе, архивист-влак чумыргеныт. Марий Эл Республикын кугыжаныш архивше марий калыкын, республикын историй поянлыкшылан шотлалтше документ, источник-влакым аралыше вер. Мемнан республикыште тӱрлӧ калык-влак марий, руш, чуваш, украинец, удмурт, армян да молат ваш келшен илат. Чылаже республикыштына 11 тӱрлӧ калык-влакын еҥышт вожаҥыныт. Таче Марий Эл Республикысе кугыжаныш архивыште йыргешке ӱстел эрта. Тудын темыже Марий Эл тӱрлӧ тӱвыра, йӱла да юмын йӱласе кокласе вашкыл улеш. Каласаш кӱлеш, тиде йыргешке ӱстел таче Марий Элысе кугыжаныш национальный политика программа почеш эрта. Тыгак тудо мемнан кугыжаныш архивын тенийсе 15 лӱмгечыжлан пӧлеклалтын. Тиде таче йыргешке ӱстелышке толыныт Министерство культуры гычын представитель-влак, тыгак шанче еҥ, архивист, тӱвыра пашаеҥ-влак, тӱрлӧ юмын йӱла кучышо еҥ-влак тыгак толыныт. Нунын ик шонымаш, кузе умбакыжат мемнан Марий Элыште тӱрлӧ калык кокласе тӱвырам, йӱлам арален кодаш, тыныслыкым арален, пагален, умбакыжат тӱрлӧ калыкын ваш-ваш келшымашыштым пеҥгыдемдаш. Тачысе кечын кугыжаныш архив историй документ-влакым цифроватла, 16-шо, 17-шо, 15-шо курымласе документ-влакым арала. Пытартыш жапыште специалист-влак нуным электрон йӧнышкӧ кусарат. Архивын электрон йӧнышкӧ кусарыме фондлаже дене учрежденийлан сайтыштыже палыме лияш йӧн уло. Йыргешке ӱстелышке толшо-влаклан фондым цифроватлыме шотышто мастарлык классым эртареныт. Тиде вот мероприятий вашеш мемнан икмыняр ончер выставке ямдылалтын. Тиде и мемнан тӱрлӧ метрический юмын йӱла кучышо кнага-влак, вара мемнан марий калыкын пеледыш пайрем нерген документ выставке и икмыняр фотовыставке. Тиде и Сабантуй пайрем, тиде и вес моло калыкын пайрем-влакыштын тӱрлӧ фотовыставке. Марий кугыжаныш архив историй шотан документ-влакым гына огыл арала. Тыгак кызытсе пагытсе документ-влакымат, лӱмлӧ, палыме еҥ-влакын фондыштым арала. Тыгак виртуальный выставка-влакымат чумыра.